Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, myit ngwi simsa, kabu gara ai laban nhtoi rai u ga law. Dai ni June shata 30 ya, laban shani re, Jinghpaw shata 3 ta 24 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la lu nna, de a hpang, ma kaji ni hpe tara laika sharun ai lamang hte, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan Nhkrai Mahkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, ngai mu hti hkaja la lu ai, kun hku dum nta hte seng ai manghkang lam ni hkrum wa ai ten hta, ngu ai lam hte seng nna, bai gam karen ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte a kun hku kata hta e, manghkang langai ngai, mayak mahkak langai ngai, tinang galaw ai majaw n re sha, tinang sha hkam katut ai rai yang, kadai mung masin pawt chye na ga ai. Ndai gaw anhte shinggyim masha ni a shingra tara nan rai nga ai. Rai timung, kun hku hte dum nta masha ni hta gaw, ndai zawn re ai pawt shingdawng ai lam ni hpe htinghkang lu nna, manghkang hpe e asim sha rai nna, simsa ai hte hparan lu ai gaw, kun hku hpe e galoi mung ngang kang nga shangun nga ai re. Kun hku hkrun lam prat hta e, shi a majaw rai rai, tinang a majaw rai rai, ja gumhpraw hkrat sum ai lam shing n rai, arung n rai hkrat sum ai lam ni nga chye ga ai. Dai zawn sha langai ngai a majaw, langai ngai hkrat sum wa ai ten, shut ai wa hpe, ningrum ningtau kaw nna, myit htum myit hkrat hkra, hpa mung n galaw kam hkra, shi hpe shadut shakyang tsun mara shagun ai lam ni mung, anhte mu chye nga ga ai. Nang hpa mung n chye na ai hte galaw ai, yu, mu sai n re, sum mat sai gaw, ngai galaw ai hpe sha dung nna jai sha taw nga ai, dum nta hta azim rai nga ai, alaga num ngu nna myit machyi hkra tsun chye ai ni mung, anhte hta nga chye nga ga ai. Nang dai ram pyi n chye ai, anya ai gaw dik sai, nang ram anya ai, la gaw n nga sai, nga nna tsun ai mung, anhte a makau grup yin hta nga chye na ga ai. Kaja wa nga yang, kun dinghku langai hta e ningrum ningtau hpe mara shagun ai lam gaw, tinang hkum tinang mara shagun la ai zawn sha rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shi hpe tinang a ningrum tai na matu, tinang kaw na sha lata la ai rai nga ai. Shi n byin ai, anya ai nga yang mung, tinang anya ai lam sha rai nga ga ai. Anya ai wa hpe tsawra ai, ra ai ngu ai gaw, tinang anya ai majaw rai nga ai. Ndai lam hpe e hkap la nna, shi hte tinang gaw kaning re ai manghkang lam ni hpe rai timung, rau sha jawm hparan ai gaw kaja dik rai nga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte kalang marang tinang a kun dinghku hta e, ningrum wa hpe gaw manghkang n galaw ai, rai timung, shi a kahpu kanau ni kaw na sha tinang hpe manghkang tam ai rai yang, tinang kaw nna mung, n chye ai zawn rai nna, n galaw kau gring ai. Tinang hte n seng ai ngu nna mung n mai myit la ai. Kun dinghku de sai ngu sai kaw nna gaw, kun dinghku dum nta masha htinggaw langai rai sai re majaw, ndai htinggaw dum nta hta langai ngai a shut ai lam gaw, ngam nga ai dum nta masha ni hpe mung hkra shangun chye nga ai. Bai nna, langai ngai a shut ai lam gaw, ngam nga ai dum nta masha ni yawng mung lit la nna hparan sa wa na mung ahkyak nga ga ai. Hpa majaw nga yang, anhte gaw kun dinghku dum nta masha ni langai sha rai sai majaw rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a kun dinghku dum nta hta manghkang langai ngai byin ai ten hta, shi kaw nna shi hkrai hkrai hparan na ra ai, kawa e, kanu e, hpa hkum shang lawm tsim rai nga u, ngu nna, anhte gaw ningrum ningtau wa shing n rai, ningrum ningtau jan hpe tsun chye ga ai. Na kahpu ni gaw, kani ya sa ya re, shanhte a manghkang hpe tinang a manghkang zawn n kam galaw ai, nang tsan tsan kaw nga u, nga nna mung tsun chye na ga ai. Dai zawn nga ai ni gaw, kun dinghku hte seng ai lit magam ni hpe lit n la lu ai, n chye ai, tinggyeng myit ai ni rai nga ai. Shanhte a lit magam gaw, tinang a ningrum ntau wa, tinang a kashu kasha ni a ntsa hta sha nga ai ngu nna sawn la chye nga ga ai. Ndai zawn sawn la ai lam gaw, shut nna myit gyep ai ningmu ni nga ai masa rai nga ai. Ndai zawn n myit ai sha, shi hte tinang gaw langai hte langai madu hkat ai ni re ai majaw, shi a manghkang mung tinang a manghkang, shi a kun dinghku dum nta masha ni a manghkang mung tinang a manghkang ngu tinang kaw nna chye na gring nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kun dinghku hte seng nna manghkang byin wa sai nga yang, ndai gaw hpa hte byin ai manghkang re ngu ai hpe shawng nnan myit yu ra nga ga ai, ngut nna, tinang maga kaw nna gara masa hta shang lawm nna karum ya lu ai ngu ai hpe bai myit yu mai nga ai. Manghkang langai byin ai lam a lawng lam ni gaw, gara masa gaw kun dinghku hte seng ai, dum nta masha ni hte seng ai, gara masa gaw grau hku galaw yang byin mai ngu ai lam hpe anhte atsawm sha sumru yu ga, ngu tsun let, ngam nga ai daw hpe du wa na ngwipyaw dinghku lamang hta bai hkam madat la nga ga, ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai law. Ngwipyaw Hkristan dinghku byin tai na matu, tsawra myit hta ngang ngang tsap ga lu, kanu kawa kashu kasha ni yawng, tsawra mazum nga ga. Ya matun na sasana ma kaji ni a matu online tara laika sharin ai lamang hpe hkam madat la lu na ga ai. Hello, tsawra ma ni e, hkamja nga myit ni, ngwipyaw ai laban shani rai u ga, ngu nna shakram dat ai. Rai yang, anhte ma ni online tara laika shalamang hpe nhpang shi yang shawng nnan akyu hpyi ga. Hkristu a wudang masat, Kawa Kasha, Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Hkying dan 9, anhte hpe galoi mung bawsi makawp maga ya nga ai Wa Karai Kasang e, dai ni anhte ma ni online tara laika shalamang hpe myen lawm hkum lawm ai hte shawng lawm lu na atsam rai ni hpe jaw bang ya rit. Anhte Myanmar mungdan mung lawan ai hku ngwipyaw simsa ai mungdan shabyin shatai ya rit, ngu nna anhte hpe hkye hkrang la sai Madu Yesu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Kawa Kasha, Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Karai Kasang ya gaw anhte hkaja lamang hpe hpang wa na re. Dai ni san pra ai Petru hte Pawlu a lam hpe sharin ya na, hpa majaw ngu yang, Jun shata 29 ya shani gaw, san pra ai Petru hte Pawlu a poi kaba shani re. Dai majaw, ndai bat hta dai hpe sharin ya na, tsawra ma ni hte nu wa ni, ndai poi masat hku na, anhte sasana a matu alu, laban alu bang ra ai re. Dai ni anhte laban alu bang yang e, ndai sasana, mungkan sasana, alu ngu myit na, anhte bang ya ra ai. Ndai alu hpe anhte mungkan ting na alu yawng Vatican kaw du ai. Dai Vatican kaw na alu gaw anhte matsan ai mungdan shara shagu kaw nga ai sasana magam hta bai jai lang ai rai nga ai. Dai majaw, ndai bat hta anhte shawang myit kaba hte sasana matu akyu hpyi nna alu law law bang ga. Okay, ya anhte ma ni hkaja lamang hpe hpang wa na re. Samu nau, nang na chyoi pra mying gara hku nga ta? Petru re, mama. Okay, Petru na lam nang chye i? Chyi mi chye lu, mama. Tsun dan yu rit. Shi gaw kasa re, mama. Ah, very good. Asa. Rang nu, nang na chyoi pra mying gaw? Lungban e, mama. Okay, asa, dang gaw. Sutring naw. Sutring naw, nang na chyoi pra mying gaw taw? Pawlu re, mama. Okay, nang Pawlu na lam chye i? N chye ai. Okay, rai sa, dang gaw mama, Petru hte Pawlu na lam tsun dan na, yaw. Petru gaw, shi na mying gaw, Simun ngu ai re da. Shi gaw, Betsaida mare kaw e shangai wa nna, Kaperna-um kaw e nga hkan sha nna, kanbau magam bungli galaw nga ai wa re. Dai ni mi, shanhte nga hkan sha ai hkying ten hta, nga hkan ai ngu hpe chye i? Chye i, hpa baw galaw rai nga hkan ai? Nga hkwi ai hpe. Okay, nga hkwi ai hpe tsun ai. Nga hkwi, shana dum nga hkwi, nga hpa n lu ai da. Rai yang e, shanhte gaw shapawt de jau jau nga ni, nga n lu majaw sumkawn hpe kashin nna, zing na matu galaw nga ai hkying ten hta, Madu Yesu sa wa ai da. Yesu sa wa na, Petru ni shi a manaw manang hpe tsun ai, "Dai, wora de sit na, nga hkan u, sumkawn bai jahkrat u," ngu na jahkrat ai da. Shaloi gaw, nga wa manu mana sumgawn je na daram lu ai. Dai hku lu ai da. Dai shani, Madu Yesu gaw Petru hpe tsun ai, "Ngai hpang hkan sa rit, ngai hpang hkan nang rit," ngu ai majaw, Petru gaw shi a madu jan ni, hpunau nta masha ni hpe, shi a magam bungli hpe tawn da nna, Madu Yesu hpang hkan nang mat ai. Dai shani kaw na shi gaw Yesu a sape tai wa ai re. Lani mi Madu Yesu gaw shanhte hpe san ai, "Ngai hpe masha ni gara hku nga ma a ta? Nanhte gaw taw, ngai gaw, ngai hpe gara hku ngu na ta?" ngu na san ai da. Shaloi, nambat langai shawng tsun ai gaw Petru re. Petru gaw gara hku tsun ta ngu yang e, "Madu e, nang gaw hkye la Madu re, Mesia ngu ai hkye la Madu re, nang gaw asak hkrung ai Karai Kasang a Kasha rai ndai," ngu na tsun ai. Dai a hpang e, Madu Yesu gaw shi hpe tsun ai, "Dai, nang gaw Kefas re." Kefas ngu gaw Hebru ga da, dai gaw lunghkrung ngu ai. Hpa baw da aw? Lunghkrung ngu ai da. Ndai lunghkrung ntsa e, nye a nawku hpung hpe ngai de da na, ngu na shi hpe tsun ai. Dai hpang shi gaw, ya mama nanhte hpe chyum daw tsun na, Mahte a kabu gara shiga daw kaba 16 kaji 19 kaw shi tsun ai, "Ngai nang hpe e, sumsing lamu na mungdan a zaw jaw na de ai. Mungkan ga gaw gyit da mada, sumsing mungdan hta mung gyit da hkrum na, dinghta ga gaw nanhte raw maraw, sumsing lamu gaw mung raw hkrum na," ngu na tsun ai da. Dai gaw, Madu Yesu gaw Petru hpe e, "Nang yu, sumsing lamu na mungdan zaw nang hpe jaw na de ai," ngu nang gaw, shi gaw, Yesu gaw, dai gaw Petru shi hpe zaw jaw ai. Dai rai majaw, anhte a nawku hpung kaw e, anhte a nawku hpung ndai gaw Vatican re. Hpa baw da aw? Vatican, Vatican, Vatican da. Okay. Yu, ndai gaw anhte a wa sara byin nga nga ai nawku hpung a daju shara re. Ndai nawku jawng gaw San Petru nawku jawng re. Hpa baw nawku jawng da? San Petru. Okay, San Petru nawku jawng. Dai gaw wa sara byin nga ai shara. Rai sai i, mu sai i? Okay. Wa sara byin ni nga ai shara re. Ndai gaw e, sape ni 12 na sumla hpe dai nawku jawng man maga kaw e, ndai hkrang sumla ni shajaw da ai re. Okay? Yang gaw, ya, anhte na nawku hpung a daju a dazik, sara byin na dazik, nawku hpung a masat kumla daju ngu ai gaw, zaw lahkawng lawm ai. Okay, dai gaw e zaw lahkawng lawm ai. Langai gaw gumhpraw nsam, langai gaw ja nsam. Okay, ja nsam gaw, yu nawku hpung gaw, wenyi lam hte e, dai sumsing lamu de du na, wenyi lam matsun hte e, up hkang ai, ngu ai. Dai ahkaw ahkang nga ai, ngu ai. Langai mi gaw, gumhpraw re ai, dai gumhpraw gaw, dinghta ga hta e galaw ra ai lit hpe e hkap la ai, lit la ai, dai ahkaw ahkang hte hpe e madun ai zaw re. Okay? Dai majaw anhte na dazik gaw ndai hku re, ndai hpe mu yang gaw, anhte sara byin a dazik, nawku hpung a dazik ngu ai re. Okay? Sa, rai ngai Petru gaw galoi si wa ta, chye ai i? Okay, Petru gaw, San Petru gaw da, dai shi hpe e sat kau ai shaloi gaw, AD 64 ning daram kaw re. Shi gara hku si ai ta ngu yang gaw, shi hpe gaw wudang kaw e jen nna sat hkrum ai re shi gaw. Rai ngai shi gaw dai shi hpe wudang hta jen na ngu yang e, shi hpyi shawn ai, gara hku hpyi shawn ta ngu yang gaw, ngai gaw Madu Yesu zawn re na si na matu ngai gaw n ging n dan ai. Dai majaw, ngai hpe e wudang kaw e nhtang jaw di na, jen nna she sat u, ngu na shi hpyi shawn ai majaw, shi hpe wudang kaw e nhtang jaw noi nna, sat grau hkrum ai, sat ai re ai da. Okay? Yaw, dai ni anhte a nawku hpung kaw e, San Petru hpe shagrau ai nawku hpung nga ai shara gaw, sara byin dung ai shara re. Okay? Okay. Rai yang e, ya matut na, Nang na chyoi pra mying gaw Pawlu nga, Pawlu na lam tsun dan na, yaw, sorry naw. Ke yawng madat na, Pawlu gaw, yu, Hparishe ngu ai Yuda masha langai mi re. Okay? Chye sai i, Yuda masha langai mi re. Shi gaw, dai hkying ten hta da, Hkristan ni hpe sat ai ten re ai da. Hkristan ni hpe sat ai, kadai ni hpe sat ai ta o? Hkristan ni, Hkristan ni gaw anhte Yesu hpe kamsham ai hpe sat ai ten re da. Lani mi shi gaw, htu Damasku kaw sa ai, Damasku kaw nga ai Hkristan ni hpe sat na matu dai lam kaw sa mat. Dai ten hta da, kalang hta shi gaw ai, nhtoi, ahtoi re ai shi hpe ka-up mat wa. Dai majaw shi na myi n mu mat ai da, myi n mu mat na shi gumra jawn na sa wa. Myi n mu mat wa, dai kaw na hkrat ai, myi n mu mat ai, mam mam re ten hta shi nsen langai mi na ai da, dai nsen gaw, shi na mying gaw Sawlu nga re moi. Hpa baw ta o? Sawlu. Sawlu, Sawlu, nang ngai hpe hpa majaw sat hkawm nga a ta, ngu na na ai da shi gaw. Yang gaw, Sawlu, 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 ngu na shi hpe shaga ai re majaw, shi gaw, ngai hpe hpa majaw nang sat ai i, nga re majaw, nang kadai ta, ngu na Sawlu gaw bai san ai shaloi, Pawlu ngu na Sawlu san ai, ngai gaw nang sat hkawm ai Yesu re, Nazaret na Yesu re, ngu tsun ai da. Gara hku ngu san ai da o? Yesu re. Dai kaw na gaw shi gaw Damasku de bai lai mat wa ai. Dai kaw na shi kashin kamun hkam ai hpang, Yesu hpe kamsham ngut ai hpang gaw, shi a myi bai hkraw mat wa ai, myi bai mu mat wa ai da. Shi myit malai mat wa. Yaw, Hkristan ni hpe sat kau ai kaw na shi myit malai na she, dai ni shi gaw buga shagu kaw e, ndai sasana laika ni ka re majaw, Chyum laika gaw anhte shi a Pawlu ngu ai shagun ai laika ngu ai law law anhte lu hti ai. Moi gaw shi gaw masha Hkristan hpe sat ai, dai hpang e shi gaw Chyum mungga hpe shi law law ka ai. Okay? Yang e, shi tsun ai, mungga gaw da, tinang na masin sum hpe hkren e na, n hkra ai, nga na shi tsun ai, dai gaw shi na lachyum rai sa yaw. Dai gaw, ndai Pawlu gaw hkra hku sin mat wa ta, chye i? N chye lu, mama. Yang gaw Pawlu gaw da, Pawlu ma mi gaw shi Hkristan hpe sat ai. Dai hpang ma Nero ngu ai ahkying ten hta Roma kaw e da shi mung sat grau hkrum ai. Shi hpe gaw baw tawk na sat ai da. Gara hku sat ai da o? Baw tawk na sat ai. Okay. Rai gaw shi na, shi si ai ahkying ten gaw AD 67 daram hta re ai. Yaw, yang gaw, dai shi si mat ai shara, shi hpe lup makoi da ai shara gaw, ndai San Pawlu ngu ai nawku jawng kaba nga ai wang shinggan kaw shi hpe e lup da ai. Ya ma, dai kaw ya ma, dai shara kaw masha ni sa yu ai shara nga, shi na, shi lup ai shara hpe masha law law sa yu ai. Okay? Nanhte kaba wang sa yu yaw. Okay? Roma de lu sa ga shagun yaw. Okay, rai sa, ndai gaw Pawlu rai sa. Okay? Yang gaw, anhte ndai hpe masing da na, masing sai i? Masing sai law. Sai, okay. Ya, mama nanhte hpe San Petru a lam, San Pawlu a lam, tsun dan sai. Ya, nanhte ni hpe bai san na. E law, mama. Okay, Petru a lam tsun yu. Madu Yesu gaw San Petru hpe hpa baw jaw ai rai? Jaw si jaw ai law, mama. Okay, hpa baw jaw ai rai? Sumsing lamu na mungdan a zaw. Oh, very good. Okay, Brang Nu tsun yu. Pawlu hpa baw byin mat ai rai? Myi mu mat wa. Okay, myi bai mu mat ai? Mu mat wa. Mu mat wa. Yu, nang na San Pra mying na lam, Pawlu na lam tsun yang, hpa majaw shi myi mu mat wa ai rai? Madu Yesu hpe kamsham nna myi malai mat ai. Oh, ta hput gumyau. Tsawm mu, tsawm ring naw hpe. Good, okay. Yu, dai majaw, anhte mung, Madu Yesu hpe kamsham na, kamsham ai ngu sai kaw na gaw, myit malai chye ra ai. N kaja ai kaw na, kaja de bai du ai gaw, myit malai ai re. Anhte ma, myit malai chye ra ai yaw. Okay, chye na sai i? Chye na sai law. Okay, rai sa. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yung ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yung ngwi shadang dingzai awng mahkawn da ai, hka hku sinpra bum ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Namlimpa jau aseng hka san mare kaw nga lai wa nna, ya dingsing jau aseng lana sara ninghtawng, bumsit pa hpyen yen kyem kaw shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, anhte namlimpa jau aseng ting hta rau sha shanu nga lai wa sai, nawku hpung masha ni yawng hte, anhte hka san sara ninghtawng na, lit hkam sara, Saba, Yawhan Pau Sa Brang, galoi mung ngwipyaw hkam kaja asak galu ai hte, kashu kasha, kahkri ni yawng a n-gun kaja tai ya nga u ga, Atung Maria Pau Sa Htu mung, asak galu ai hte hkam kaja zet let let, anhte yawng hpe woi zinlum nga lu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Lungsha yang jau ginwang, Ntsi yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Njang Dung jau aseng kaw shanu nga let, mungdan magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai, Stephen Nawhkum Zau Tu kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe pyi shawn da nga ai. Muse jau aseng Nam-um buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, tsawra ai kanau Monica Zinghang Pri Seng, ngwipyaw hkam kaja ai hte asak galu ai, makam masham lam hta grau shakut ai hte, jet ai dinghku kanu kaja, myu a kanu, katsi yu la ging ai kanu, ningrum ningtau wa hte, ma ni hpe woi zinlum chye ai, myit su myit gawp ai kanu rai nga u ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe pyi shawn dat nga ai. Waimaw jau ginwang Jamga mare kaw nga nna, ya ten Miwa mung htingshung kaw du nga ai Esther Tashi Hkawn Ra kaw nna, Myitkyina Ziun kaw shanu nga ai, salang labang kumhpang hte, lagwi ying myaw dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga hte, magam bungli galaw ai lam shagu hta mung, awng dang lu mu ga, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Kachyi du jau ginwang hte, Mali Bumrun mare kaw shanu nga ai, Yawhan Laje Hkun Du kaw nna, Sinpra Bum ginwang up Wajau Luka Marawng Zau Tu hte, nawku hpung masha ni, Kachyi du jau ginwang up Wajau Pita Bunghku Lawt Naw hte, nawku hpung masha ni, Sinpra Bum hta magam gun let, shawng lam hta shakut nga ai myu tsaw share ninghpring ni yawng, Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja ai, awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Yawhan Laje Hkun Tu hkum nan ra sharawng pyi shawn dat ai, hka hku sinpra bum ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Tsaw shakawn ntsa hta Sinpra Bum mare, grup yin yu yang yawng lung ai, san tsawm hka shi ni lui, myit yu hkra pyaw ai gara rai, pra tup nga mayu ai. Singbaw maga de na hka hku bung shi bung, laklai katsi pyaw, hkawm sa hkrun lam mahkra, magyi magaw rai, hkawm chyai n law ai, pyaw hpa shara hpang madu hpe, mi dung shakawn ga law. Wunpawng sha ni nga pyaw Sinpra Bum ginwang, hkraw sawng hkyeng ai nam pan hku ai, lang sha gaw du yu ri, lu na sha na hpa mung hkum tsang yaw, yu li hku mung bai ma sai. Nai mam ya gyi hkai nu, hkum tsup law htam nga, hpa she sha na kun, tsaw htum dai rai chyeju, hka hku bung ntsa, shaman jaw ya nga, myit mang hkrum let shi chyeju, shakawn yaw gyip htum Sinpra Bum. Lagawng ntsa hta sumga bung ai re, grup yin yu yang yawng mu lu ai, san zawng hka shi ni lui, myit myit hkra pyaw ai ginra, grai ra tup nga mayu ai. Sinpraw maga na hka hku bung shi bung, laklai katse pyaw, hkawm sa hkrun lam mahkra, magyi magaw rai, hkawm chyen law ai, pyaw hpa shara hpang manu, hpe mi dum shakawn ga law. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.